Bonswar, mersi ou finn swazir MBC. Dabor nou get bann tit sa zournal an kreol la. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19, 100 000 doz vaksin Sinopharm finn rant Moris yer swar. Enn don depi Lasinn ki pou permet vaksinasion 50 000 dimoun. Lalit kont COVID-19 touzour, Minister Lasante pe ankouraz bann pasian kanser fer zot vaksine. Li pou kontakte zot pou ki zot fer enn lexame medikal avan fer zot vaksine. Merkredi 14 avril, enn dat inportan pou boukou Morisien, li mark alafwa Varusha Pirappu, koumansman nouvo lane kalandriye tamoul, ek osi bann mizilman finn koumans gard karem pou Ramadan azordi. Ek vaksinasion kont COVID-19 dan lemond, Johnson and Johnson pe retard deplwaman so vaksin dan Lerop. Nou demar sa biltin la avek kanpagn vaksinasion dan pei. 100 000 doz vaksin Sinopharm finn rant Moris yer swar. Se enn don depi Lasinn ki pou permet vaksinasion 50 000 dimoun. Pou resevwar sa bann vaksin la, Minis Lasante, Minis Zafer Etranzer ek sarze dafer lanbasad de Chine dan Moris finn al erport. Ziska ler Moris finn fini resevwar 524 000 doz vaksin dan lalit kont sa maladi la. Nou get tousala dan reportaz Vijayan Sadasiven Pillay, Norbert Minerve ek Manisha Juti. 21h10, Troketia Air Mauritius depi Beijing, kapital Repiblik Popiler Lasinn, ateri dan laeropor Plaisance. A so bor, 100 000 doz vaksin Sinopharm, enn don depi gouvernman sinwa. Enn nouvel kargezon ki pou permet pou koumans enn nouvo kanpagn vaksinasion. Nou finn osi sign bann agreement avek Lasinn ki dan lavenir ki nou kapav gagn ankor bann vaksin avek Lasinn e sa permet nou ankor enn fwa kontigne nou program de vaksinasion. Minis Zafer Etranzer Alan Ganoo inn fer apel lapopilasion pou fer zot vaksine. Vaksinasion, sel solision dan lalit kont COVID-19. Depi lane dernier, pandan le COVID, le premie konfinnman, Lasinn ti deza ed nou avek bann ekipman, bann materio saniter. Prezan pou lokazion, sarze dafer anbasad de Chine dan Moris, Yu Fenggang, ki'nn soulign relasion exsepsionel ant Lasinn ek Moris. The vaccines were donated by Chinese government. Bann vaksin Sinopharm, se bann don di gouvernman sinwa. Nou espere ki sa bann doz la zot pou zwe enn rol pozitif dan lakanpagn nasional de vaksinasion. Play a positive role in carrying out its national vaccination campaign. 524 000 doz de vaksin inn gagne dan Moris diran trwa dernie mwa. Nou fer lepwin lor COVID-19 dan Moris. Finn gagn enn nouvo ka pozitif pandan dernie 24 er. Se enn abitan vilaz Mare Tabac ki travay lopital Souillac. Komite Nasional Kominikasion lor COVID-19 finn emet enn kominike lor sa ver 5 er azordi tanto. Bizin kone ki 251 dimoun konsidere kouma geri depi sa maladi la ek ena 306 ka aktif dan Moris. Zisteman, Minister Lasante pe fer enn apel a bann pasian ki ena kanser pou fer zot vaksine. Ena anviron 6000 dimoun ki soufer sa maladi la dan Moris. Minister pou kontakte zot pou ki zot kapav fer enn lexame medikal avan ki zot fer zot vaksin. Nou ekout bann explikasion Dokter Devi Tanuja Ramtohul-Hemmoo, li finn koz avek Azagen Rungen. Tou bann pasian ki atin de kanser, malerezman, zot boukou pli a risk de devlope COVID-19. E le pourkwa, se parski souvan defwa zot lor chimioterapi ou radioterapi, kot zot sistem iminiter konpromi. Se enn de rezon ki zot bizin fer zot vaksin. E si zame zot gagn COVID-19, bann pasian kanser, malerezman, zot devlop bann form tre grav. Pou nou fer enn vaksin, dordiner, tou bann pasian ki lor bann tretman aktif, ke se swa lachimio ou laradio, nou bizin fer enn tes sangin, enn bilan, avan zot fer zot vaksin. Deziem, tou bann pasian ki lor follow-up. Savedir zot lor tretman andokrinien, vedir zot pe pran bann medikaman dormonn, sa osi zot bizin fer zot vaksin. Tou bann pasian lor follow-up. Seki fer a Moris, nou retrouv nou apepre avek 6000 personn ki atin dan kanser, ki swa lor enn follow-up, swa lor enn active treatment. Mo pou rekomann fortman bann seki lor tretman aktif, se de vwar zot onkolog avan ki zot fer zot vaksine. Le minister de la Sante inn met a la dispozision de tou se pasian de kanser pou fer enn apel, nou pou telefonn zot, zot lamezon, pou dir zot vinn fer zot vaksin e a kel landrwa. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, azordi bann Tamoul pe fet Varusha Pirappu, swa koumansman nouvo lane kalandriye tamoul. Sa lane la, lakoz pandemi, bann fami finn selebre lakaz mem avek bann lapriyer spesial. Pou sa lokazion la, prezidan Mauritius Tamil Temples Federation finn exort bann Morisien respekte konfinnman ek priye pou lafin sa maladi la. Se enn reportaz Urvashi Bikari-Bunjun. Tamil Puthandu li fete o debi di mwa de Sitrey. Zordi, 14 avril, bann Tamoul selebre larive enn nouvel ane, lan 5123. Se sa zour la kot die Brahma ti koumans so ev de kreasion. Sa lane la ankor, an rezon de lapandemi de COVID-19, bann ritiel ek lapriyer spesial finn fer lakaz. Bann devo finn revey zot gramatin ek apre ki zot finn pran enn bin pirifikater, zot finn fer lapriyer. Mwa, ansam avek mo belmer la, nou prepar pongal, nou prepar nou arosorey. Nou demann Sami shower so blessing pou tou bann bhaktan, pou sirmont tou nou problem, nou lasante, nou ledikasion, prosperite, nou lekonomi nou pei, nou konbat sa maladi la. Mauritius Tamil Temples Federation finn invit so bann fidel fer lapriyer lakaz. Avek nouvo lane ki pe koumanse azordi, nou lapriyer se ki Bondie liber nou de sa pandemi la. E lasitiasion retourn a la normal e ki lekonomi osi repran kom avan. Mo kone ki azordi tou bann bhaktan pe bizin priye dan zot lakaz. Sa lane la osi, nou pa finn kapav organiz nou fet kiltirel, me kanmem nou finn prepar enn program kiltirel. Zot pou kapav get sa program la a lokazion de Puthandu lor MBC. Varusha Pirappu li osi mark lalektir di Panchangam, liv dastrolozi. Le coronavirus, mo sir sertin, sa pou diminie, e pou set ane si, li pou tre benefik pou bann dokter, e sa, dan lefitir, pou tre bon pou zot. Bann repa li esansielman konpoze de bann me tradisionel, konprenan bann saver dou, amer, sale ak pikan ek eg, sinbolizan bann o e deba de lavi. Apre bann mizilman dan Moris, parey kouma dan boukou lezot pei, finn koumans zene pou mwa Ramadan azordi, bann fami finn lev bien boner pou zot premie repa sehri avan lob. Apre sa, zot finn gard zot karem pandan lazourne ek aswar zot finn fer iftar, setadir zot finn kas zot karem ver 6 er aswar. Dan kad Ramadan, Jummah Mosque finn fer enn apel a bann anplwayer, bann sekter piblik ek prive pou amenaz bann lespas pou permet bann fidel ki pe travay fer zot lapriyer. MBC finn tenir a respekte sa demann la, bann anplwaye pou kapav donk priye an respektan bann konsign saniter. Sarah Ounonok-Chedi, Abdel Bolaki. Amira Ramjohn ena 7 an ek pou premie fwa so lavi, li pou al fer Ramadan. Li'nn leve bien boner zordi gramatin pou li koumans sa zourne inportan. Salam alaikum, mo apel Amira. Alhamdulillah, zordi mo premie zour, mo lev boner pou mo fer mo premie sehri. Li fer parti bann nonbre mizilman dan Moris kouma dan lemond ki pou fer le zenn di mwa de Ramadan. Li enn Ramadan inpe pli spesial pou mwa, pou mo lafami. Alhamdulillah, mo tifi ena 7 an, so premie roza. Nou demann dwa ki sa Ramadan la, parey kouma tou Ramadan, pas bien. Allah fer sa maladi la, korona la, disparet dan tou pei. Akoz konfinnman, papa Amira, Akhtar, li pa pou al dan moske sa lane la pou priye an kongregasion. Mama Amira, Taslima, li ti tre to dan lakwizinn pou prepar bann manze. Kan premie repa fini, fer bann ablision ek aret manze a laparision bann premie lier di zour avan ki soley leve. Lapel a lapriyer done, pas a premie lapriyer di zour, namaz Fajr. Pli tar dan lazourne, bann fami mizilman pou priye ankor, touzour an gardan zot karem. Allahu Akbar. Pou bann ki travay, bon nonb de bann biro inn amenaz bann lespas pou bann lapriyer, touzour dan respe bann konsign saniter. Apre 18 er, se liftar. Pou kas karem, pas enn moman fami ek an priyer. Zordi mo premie zour Ramadan, mo premie roza. Mo remersie par Allah, tou, alhamdulillah, tou pas bien. Mo fer dwa ki Allah pran sa maladi la ale, anlev sa korona la, donn tou dimoun zot lasante. Pandan tou enn mwa, bann mizilman pou fer karem, enn mwa sakre ki arive zis enn fwa par an, kot bizin fer prev dabnegasion de swa ek partaz. Se donk enn nouvo Ramadan ki pe pas dan konfinnman lakoz Covid-19, enn moman ki souvan bann fidel viv li an fami e ki kapav difisil si kikenn retrouv li dan karantenn. Bann lotorite finn prevwar bann plato repa dan bann ler modifie pou bann ki an karantenn ek zot lasante permet zot zene. Rupesh Najuta. Si pou deziem lane ki swiv, boukou pei pe viv lemwa sakre Ramadan diferaman, bann otorite inn anvi soutenir tou bann ki trouv zot an karantenn, atraver rekonsiliasion protokol medikal ek tradision spiritiel. Nou, nou la pou reyni tou bann kondision neseser pou fer sa dimoun la feel at home. Dayer, nou dan enn pei miltikiltirel, nou respekte tou bann dimoun, zot bann mod de vi, zot karem, e nou fer le maximum pou nou kapav ed sa dimoun la. Efektivman, bann Morisien, defwa mizilman, ki pe anvi obzerv le karem dan de sant de karantenn, kapav fer li. Donk, si zot lasante, biensir, permet. E donk, tou lezotel pe koopere dan sa sans la. Finn met an plas tou enn dispozitif pou alez stres tou sa bann ki retrouv zot tousel, seki inn sertennman servi pou rebouste moral. Mo'nn fer lezaranzman neseser avek ladministrasion de lotel pou ki bann rezidan de lafwa mizilman kapav koumans zot karem bien. Tou an respektan le norm saniter, nou'nn fer provizion pou ki zot repa swa servi dan lasam o pli tar 4h30 dimatin. E ver 17h45, enn snack, enn bwason sikre sera servi dan lesam respektif pou ronp le zenn. Mo remersi le minister de lasante, tou lekip de lotel Solana Beach ki zot inn donn nou loportinite pou obzerv nou karem malgre ki nou dan karantenn, kot li enn moman tre difisil, zot pa'nn finn fer nou santi sa mankman nou fami la. Dan sa letan koronaviris la, ranforsman spiritiel inn permet sa rezidant la gard so lekilib. Dan bann lezot nouvel, swit a desizion Konsey de Minis prolonz de plan ded, swa Government Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pou mwa avril, MRA pe travay lor bann modalite pou dekesman bann som ki finn prevwar pou sa. Plis detay avek Linley Apadou ek Ashley Sitana. Renouvelman plan soutien gouvernman a bann anplwaye ek travayer indepandan, desizion ki finn pran par Konsey de Minis vandredi dernie. Bann prosedir administrativ ti pran par MRA pou peyman evantiel Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pou mwa avril. 1 miliar 184 milion roupi inn debloke pou onor bann peyman de 9469 antrepriz di Government Wage Assistance Scheme. 211 000 personn ti elizib a Self-Employed Assistance Scheme ek som la eleve a 2,5 miliar roupi. Bann anplwaye sekter touristik, zot inn resevwar enn ed finansier depi mars 2020. Pour ce qui est de l'extension des deux plans, c'est-à-dire le Government Wage Assistance Scheme et le Self-Employed Assistance Scheme pour le mois d'avril, nou, à la MRA, nou pare pou pas a laksion, sof ki nou pe atann kelke dokiman kot pou ena bann kriter delizibilite. Sa, se le minister des Finances ki pou fer nou gagn li insesaman. E nou pou travay dapre sa, nou pou etidie tou sa bann kriter delizibilite la. Osito bann modalite teknik termine, MRA pou prosed a peyman a tou bann konserne. Bann konsiltasion pre-bidzeter finn repran azordi dan Minister Finans Port-Louis. Tour a tour, Renganaden Padayachy finn ekout bann reprezantan sekter otelie ek bann operater touristik dan kad bann konsiltasion pou preparasion bidze 2021-2022. Pou Prezidan Harim, soutien gouvernmantal ek enn plan marketing bien fisle, zot primordial pou relans sa sekter la. Li osi dir ki pou bizin bann nouvo lide pou relev bann defi. Plis detay avek Kavin Tapesar. An vi prezantasion bidze 2021-2022, bann reprezantan l'Association des hôteliers et restaurateurs de l'île Maurice e l'Association des hôtels de charme finn prezant zot dan Minister des Finances a 13h. Zot finn resi par Minis des Finances, Renganaden Padayachy. Tourism, se enn bann sekter ki finn plis afekte par pandemi Covid-19, ki finn nesesit lafermetir nou bann frontier depi enn tipe plis ki enn an. Pou bizin bann nouvo lide pou larepriz, dapre Prezidan Larim. Enn rankont bien konvivial, nou kapav prezant o minis les grandes lignes de problématique de l'industrie. Et on va revenir vers lui dans les jours à venir avec le mémoire complet, avec les idées et les concepts qu'on peut apporter pour réinventer un petit peu l'industrie. Le ministre et ses officiers ont écouté. Bann la konsian ke se lopportinite, effectivement, de peut-être remettre en question pas mal de choses. Donc, on est très positif. Bann reprezantan diferan operater touristik dan bann sekter transpor ou ankor bato de plezans finn answit resi par minis de Finans. Zot finn notaman demann laprolongasion Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme. Nou remersie le minis de Finans ki finn invit nou pou sa konsiltasion la. E donk, nou finn gagn lokazion pou elabor bann pwin esansiel ki nou federasion, nou bann asosiasion ek nou bann manm finn rekomann misie le minis. Bann konsiltasion pre-bidzeter pou kontigne demin. Dan domenn lanvironnman, minister konserne pe organiz enn konkour desin pou bann zanfan ki ena 5 a 12 an, enn linisiativ ki pe fer ansam avek MBC ek Edision Losean Indien dan kad Zourne Later le 22 avril. Lakoz COVID-19, bann lotorite finn desid pou selebre sa evennman la virtielman atraver sa konkour la. Plis detay avek Madvi Jagannath. Lazourne Later ti selebre pou lapremier fwa le 22 avril an 1970. Azordi, plis ki 1 miliar dimoun dan 193 pei mobilize sak lane dan kad sa zourne la. Diferan aktivite organize dan lemond antie pou demontre zot soutien a proteksion lanvironnman. Sa lane la, tem ki finn swazir se Restore nou later nourisier. Restorasion li esansiel pou fer fas a bann defi kouma sanzman klimatik, polision ler, polision delo ek polision plastik. Dan Moris, Minister Lanvironnman finn desid pou mark sa levennman la atraver enn konkour desin destine a bann zanfan ki ena ant 5 a 12 an. Nou pe, avan tou, swete konsiantiz bann zanfan, konsiantiz bann zanfan di primer sur le pourkwa kifer nou bizin protez later nourisier. Nou kone bann zanfan, zot bien sousie avek tou sa ki tous a lanvironnman, ke se swa lalit kont le plastik, lalit kont le sanzman klimatik, tou bann politik ki nou ena pou protez lazonn kotier. Nou ti a swete avan tou zot transmet sa dan enn desin. Transmet sa dan enn desin, vinn dir nou dan ki fason zot panse lameyer fason ki kapav protez laplanet Ter. Zot pou bizin not zot nom, prenom, laz ek ladres dan kwin siperyer drwat zot desin ek anvway li atraver WhatsApp lor 5 250 51 51. Dat limit pou fer li, se le 19 avril 2021 a 10 er. 12 meyer desin pou seleksione ek bann pri pou sou form bann bon pou materyel skoler dan Edision Losean Indien. Pou plis ransegnman, ou kapav vizit sit web Minister Lanvironnman, Zestion bann Dese Solid ek Sanzman Klimatik. Anou koz lor kanpagn vaksinasion kont COVID-19 dan lemond. Yer, group farmasetik amerikin Johnson and Johnson finn desid pou retard deplwaman so vaksin dan Lerop ki ti bizin livre apartir le 19 avril. Sa anons la fer swit a rekomandasion bann lotorite saniter amerikenn, setadir fer enn poz dan itilizasion sa vaksin la dan Lamerik apre laparision bann kayo sangin dan sis dimoun ek dese enn ladan. Dan larezion, Lafrik di Sid pe osi sispann vaksinasion par Johnson and Johnson, ankor enn fwa lakoz bann kayo sangin. Nou revinn dan Moris avek nouvel letan pou prosenn 24 er. Lesiel pou mi kouver, li pou vinn parfwa niaze aswar ek demin gramatin, avek inpe lapli sirtou lest ek lor plato santral. Lesiel pou osi mi kouver lazourne avek inpe lapli lor bann terin elve. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi sidwes ki pou fer 2 met. Tanperatir minimal 19 a 21 degre lor plato santral, 23 a 25 degre lor lakot. Mare ot demin 2 er 4, mare bas 20 er 19, leve di soley 6 er 21. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.